Kumania na kari kureta mateta ende na endereria kwagia na mutino wa Mwanki neo thirikari ya county ikiorontagwa ni wagi wa ngari cia kuboria Mwanki ni ZIMA MOTO riu uri urungamirite muci wa MAUA na ugite ni mathondekete na kinyagia kwagirithia ngari ino ya kuboria Mwanki ntereinu iria ithiritwe ithukite kwa ibinda na uritia akari riu kuringa thimu ore kwaumira mutino uyu kana mutino wa Mwanki wa umira nikenda matikathi asara kirikanagwa ino niyo ngari ya Mwanki yonka nyambene tigania na kinyagia igembe. Dennis Mugendi ataririno. Ikingora gya konania ati ngari ya Kworia Mianki iri tayari gwita ngugine yayo kairi bone nyuma yayo kwithirwa ithukite igita ria ntuku igutarika au kanyuma na mitino ya Mwanki ikaumira gukagia utethio jwa MUTHIA jurari jwa mucio MAUA nterecia iriene are nyomba kathumbira ire na gutiga baba ingi batina gintu ankwenda waikishira antu ba MAUA that ngari yetu ya Mwanki ye sawa sawa kabisa kathina kala ria ko ni kathirire na mheshimiwa ngavana atumire engineers na bareya barabuithia ngari tha ngari sawa sawa kwa thwa kwina emergency yonde tukomba ku respond immediately mpaka ngari chietu itemianka ukethwa Mwanki unene hii kinya ngari ya Meru no yume Meru ngari cieta speed iri uru muno no yume Meru eke atetheria yi imurungamiri muci Timothy Mwenda Nkuruki akiuga thirikari ya county iri na mibango ya kwagirithia gikaro kia ngari ya Kworia Mianki urio nyomba injega sema bisa bayo fire station yetu MAUA mheshimiwa ngavana Kawira Mwangaza na mbango yo na urabu kuona teka yo ki fire station ende ni auto state antu beto ba firefighters mibango waka fire station modern iriyo na ntukwingi twari na director of special programs na to survey area zira tumba kuithirwa tukiumba waka fire station modern ira ina facility chionde na nyantu beto ba firefighters ngabana na bamenyera no beka bubu yake enda bomba kuthwa bakiria kire environment timbia ariongera na kumenyithia akari na boku manandi baringa ethimu kurio bakiathiraga rwari atariria ndira mutino jumira na mabisa baba na boba kabetika batisireri na kinya bakeye gucererwa nini bakaithukirwa tontu kinya bono wantu. Namba yetu ya thimu ya ZIMA MOTO ya MAUA ni 0713 649 535 0713 649 535 na nile onkoromba antu betu ba MAUA rira ukethwa kwina mutino ukaumbe ko karinga na mbeu ithagirwe ri on 24/7 na nikenda kinya umba gutwa direction omba kuringira mucore oku akethirwa thairo kumuringira rimwe ni mteja ringi atina credit gya kumba uturingira na ugwo kuri na credit no tina namba yetu koguo kaumbika mtu onde ni ethirwa gisave namba no rio kagwata namba ageria atethie mucore we nayo. Dennis Mugendi, Weru TV, Moshine MAUA, County ya Meru.